Genesisi na fiandoana Exudusi, Leviticusi, Numeri, Deuteronomia, Joshua, Pizzara, Ruta, Samuela, Panzaka, Tantara, Ezera, Nehemia, Estera, Tuba, Salamu, Wabulana, Pituri, Teni, Tunkirani, Salamona, Isaiah, Jeremiah, Tumaniana, Ezekiela, Daniela, Hosea, Tuela, Musa, Ubadia, Tunamikiana, Uma, Habakuka, Zephaniah, Hagai, Zechariah, Malaki, Lake, Testamenta, Talua, Hagai, Zechariah, Malaki, Lake, Testamenta, Talua, Matiu, Marika, Liuka, Tauna, Asan, Apostoli, Romana, Corintiana, Galatiana, Efesiana, Filipiana, Colossiana, Thessaloniana, Timothy, Titus, Filemona, Hebreo, Jacoba, Petera, Zona, Volua, Suda, Apocalypse, Nafana, Marana.